Meunyoe tanyoe meunoe salah. Mita ileumèe watèe meujameun mulai peumanyak sagai. Nyoe uroe nyoe nyang bahaya uroe. Takalon nyang na mita ileumèe watèe ubit. Noe Quran, noe seumayang. Ha, nyang mita ileumèe. Ata nyang seukeudar-seukeudar nyan. Beugitu aneuk miet, kadang-kadang nyang le uroe nyoe, beugitu tamat SMA atau tamat SMP, nyan ka meurawa-rawa bak jalan. Padahai cukup jai ileumèe nyang gohlom na, padahai peureulèe. Nyoe nyang cukup bahaya uroe nyoe. Dah hana saboh buet pih. Uroe nyoe pakriban cara. Bèk sampai aneuk geutanyoe hana ileumèe. Nyan beudosa ulôn ci, meunyoe na aneuk lagèe nyan, geubiarkan iwét-iwét masa boh nyan, jih ileumèe peureulèe gohlom glah, teutapi hana geuyue untuk mita ileumèe, nyan nyoe keuh nyang singoh uroe akhirat jeuet keu peunyeubab. Droe teukadang hana beudosa, tapi dosa aneuk tuwoe keu ureueng. Hai, pakon meudosa jih? Karena hana tabiarkan jih, hana tayue jih bak keubaikan, bak nyang wajéb nyang neuyue lé Allah, dan tabiarkan jih lagèe nyan. Sabab roh salah seumiké. Salah seumiké meunoe, asai geutanyoe seumayang ka bèrèh. Seumayang saboh masalah jih. Tapi meunyangkot ngon ileumèe tauhid, meunyangkot ngon ileumèe akhlak, nyang wajéb-wajéb nyan, nyan saboh masalah teuk. Nyan payah jak jok beuyak beuet. Ha, meunyoe sayang, meunyoe na rasa sayang keu aneuk, ha, bèk singoh jih meunyeusai. Kadang kon watèe maté meunyeusai, watèe tuha pih meunyeusai di ureueng chik lagèe nyan. Meunyoe jih tuha teungoh sadar, barô teuingat ureueng chik lôn hana geupeureumeun lôn nyoe. Beuh sidroe. Ha, hai dudoe peugah meunoe sibatak kah katem jameun, kon deh keuneuk pasa, nyan deh dudoe. Sebab deh keuneuk ulôn batak keuneuk pasa, deh ka sadar. Meunyoe jameun dilawan tu.